Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiattú tinnán sairgúa murubbi loiyóre onorár muntu uggúa baçí video loiyóre aiccí. Onorár hañsé añáttu diyán dorhás, ekkán óile video aré wajib hámaka uggúa share maribá sófor waste. Dui lombor mazé óilde faille video aré fúniba, video ibár last ottu añí kessú zoruri hotá hoiyúm. Onorá age murubbi ókkol inor hotágin fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Malaysiar mazé zeduggún Rohingya bái boináin asó, onoráre añárar torfóttun ekkán elan. Añárar Kuantan Midwasenor mazé arekkán guramikká madrasa asé, yíanor mazé, madrasa yíanor mazé muúntun 2 macór 1 tarikká añáráttu jolsa óibo. Jolsar waásolla bóliyoré uzur dawot diya giyé de íba óilde añárar ustáde muhtaram Alhaj janab Hóttib sáheb, yáni Maulana Abdul Gaffar sáheb muddazzilluhu aliya. Tañíre ere jolsar mazé dawot diya giyé, tañí jolsar dawotoré kobul goijjé. Tañí dase soledde macór 25 tarikká, 26 tarikká añárar madrasar mazé házir óibo buli hoiyóre añáráre ekrar nama diyé. Toi onorá zedún Malaysiar mazé asó de bái boináin asó, onorá dase añárar jolsar mazé Hóttib sáfor muhábbotor hátire ar zedún maincé Hóttib sáfor muhábbot goródde asó, beggúne añárar jolsar mazé házir ói faille behétor óibo. Onorá zibá añár fisóttu dekór, íba óilde añárar ustáde muhtaram Alhaj janab Maulana Abdul Gaffar sáheb muddazzilluhu aliya, tañí dase añárar mojlisor mazé, añárar jolsar mazé dawot dilam tañíre, tañí dawotoré kobul goijjé. Toi añárar uggúa Arkanor ala dorojar muhaddes, ala dorojar uggúa hótib, ala dorojar uggúa alem. Tañí onorár Rohingyar muhábbotor hátire tañí Malaysiar dawot yíanoré kobul goijjé. Toi onoráre íbaye zendilla muhábbot goríyoré dawotoré kobul goijjé, onorá yó íbare endilla muhábbot goríba buli añára beggúne acá ummid gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára ziín fura Malaysiar mazé Rohingya así, añár torfóttu onorá beggúnoré salam ar dile dua. Toi Medan Warisón añára táki de, Medan Warisón zaga yíanor mazé ekkán sura ó mosóit, añárar Rohingya fuain, gura gura fuain ókkol fonná forar ekkán mottof asé. Yíanor mazé 2 macór 1 tarikká añáráttu ekkán jolsa gorá zar. Jolsa yíanor mazé añára dawot diyé de, Moloi Goffar hoó de, Arkanot táke de Moloi Goffar hoó de, onorá beggúne sinó, te Hótib sáb hoilé siná zai fare. Ibá ehón táke de Rengumor mazé. Te añára jolsa yíanolla bóli ene íbaré dawot diyí. Te íbaye añárar dawotoré kobul goijjé. Te 26 tarikká Hótib sáb hoó de íba Medan Warisón mazé foóñsibó. Onoráttu zodi azu zomana asé de ene óile Hótib sáboré saá foredde ene óile Medan Warisón zaga yíanor mazé ailé Hótib sáb loi mulakat gorí faribá. Assalamu alaikum warahmatullah. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Ji báiyain ól, onorá fúni faijjó, añárar duwá báiyain ítara Malaysiar Kuantanottu yáto Pahangottu onorár hañsé kessú dorhás goijjé. Te acá gorí onorá buzí faijjó, zibá niki Maulana Abdul Gaffar hoó de asé, ibá óilde uggúa bicí ala dorojar endilla hótib sáb ibá, mani añárar Busidongor zibá ek name mochúr, zibá Maulana Abdul Gaffar, ibá añárar Busidongor Fuimali hoó de, Fuimalir tu hoddúr zaiba de, ziyán niki Niyondafara hoó de asé yíanor. Buijjó niya? Añárar Busidongor mazé de ek name de mochúr de mochúr ibá, Rasidongor mazé óite, Mongdur mazé óite agagura mochúr. Cúdinor mazé waz fora thaimor mazé hár ekkán zagar mazé maincé arzu tamanna gorí, endilla gorí ore loi zai fare. Buijjó né? Te hér añárar bái ende onoráre dawot diyé, ziyán niki Kuantanottu, ziyán niki ítarar madrasa asé, yíanor nam óilde Mahad Taalimul Quran Madrasa Rohingya, Medan Warisan, Kuantan, Pahang. Buijjó né? Address endilla yá. Buijjó né? Toi yíanor mazé onoráre dawot diyé. Toi zin detail asé bekkún ítara hoiyé de hísabe. Toi onorár hañsé añí dorhás goijjúm, onorá zetará zai faro de asé, zaiba incállah. Hás gorí ore Maulana Abdul Gaffar sáb hoó de íba bicí ala dorojar uggúa hasti. Íbar waz nosiyot fúnibolla bóli ore bicí arzu tamanna gorí maincé durottu durottu uddú zaito Arkanor mazé. Te onora zetaráttu card tard asé de asé, e zaga inor mazé táko zai faribá, oinno duróttu óileyo faro den hoilé zaiba, endilla eriya. Te háir faille video are share goriba, har ekkán zagar mazé, take har uggwá Rohingyar hañsé zafan. Hás gorí ore endilla mouka hámica no fawa. Ar íba Molana Abdul Gaffar sáb ziba asé, íba decóttu aiyé dua sida direct. Ji, assalamu alaikum.